Sema asante. Oh my god, this is cute. Thank you. Goose, good customer. Sorry, come on. Asante. Qual é o que é o seu cultural lá em Jay? You're welcome to the camp. This is Osinon Camps. So I would like to give a short trip over the camp. Mas eu amo. Na ela camu. Yeah.